nyt tuleb lavale Lenna Kuurmaa. Et laulda teile laul jälle sajab. Lenna, sina tänavusest konkursist osa ei võtnud, ei? Ei. Aga kus sina käisid möödunud aasta, räägi. Soomes. Soomes käisid. Mis sa seal nägid Soomes? Miks sa seal käisid? Ma laulsin seal. Laulsid konkursil? Kas sa võitsid mingi auhinna ka? Jaa. Mis auhinna sa võitsid? Reisi. Reisi? Kuhu sa reisid? Koju tagasi? Ei. Kuhu? Rootsi. Rootsi? Ja seal olid ka nüüd juba ära käinud või? Jaa. Seal ka laulsid? Ei. Aga sa Soomemaal laulsid võistlusel seda sama laulu, mida praegugi? Jaa. No, siis meil on igavesti huvitav seda kuulda. Niisugune pisikene tõdruk. Patsiga ja puha. Väga lahe. Väga lahe on ju. Jah. Hästi armas. Kule, kas sa mäletad Lenna üldse oma esimesi esinemisi? No, eks need olidki seal Lepadriinu stuudio laulu aegades. Mäletan ikka, jah. Jah, neid oli nii palju, et ega ma ühte konkreetselt esimest ei mäletagi. Aga kus linnas see Lepadriinu laulu stuudio oli sul? Tallinnas. Tallinnas? Jaa. Aga missugune sa lapsena olid, Lenna? No nii palju kui ema isa on rääkinud, siis ma olin ikka hea laps. Hea laps? Mis see tähendab hea laps? Pesed hambad, sööd seda toitu, mida ema isa teeb. No kindlasti alati ma ei teinud kõik asju nii nagu pidi. Hakkab tulema. Ei ole kõik nii head lapsed. Ma muidugi üldse ei usu, et on olemas sellest last, kes kunagi pahandust ei tee. Aga kui sa nüüd meelde tuletad, kas sul ka mõni selline väikene vigur või pahandus ka meelde tule? Mulle väga meeldis, ma armastasin magusat. Ma arvan, et väga paljud lapsed armastavad magusat. Ja ma mäletan, et ma käisin vanaema kapis köögis, kus oli suur pruun paperkott, mis oli suhkrut täis. Suur? Jaa, vanasti oli suured kotid. Ei ole. Ja siis ma käisin seal peoga seda suhkrut sõimas. Ja seda ma küll ei võin tegelikult teha, aga... Sa sõid suhkrut? Jah. Kööki suhkrut sööma. Nii, see oli väike asi, mida ma mäletan, et ma jäin nagu vahele sellega.